Hello, sati khan. Etu hoise koile Dimapur ase de. Dimapur town la station ase. Moi Dimapur town la station sob kenika ase dikhabole ase de. Etia toh moikhan flyover te uthi ase. Sati khan, video tu full sabi de. Ei manu khan eman thanda te bi blanket patla loi kena ghumai ase de. Etu tu flyover te ase. Ei sabi. Manu khan train dhori bole bishi taratari jai ase de. Sabo gole toh bishi sundor ase de, sabi. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, 15959 हावड़ा डिब्रूगढ़ कामरूप express platform number 2 पर खड़ी है। धन्यवाद। Passengers going to 15959 Howrah Dibrugarh Kamrup Express, platform number 2 পৰা ৰখি আছে। Nogod mansi dongo. Ni, lugubor. Naiban jabai. Dimapur station biyo. Manu bishi ase de, sabi toh. Eman manu khan polai ase. Eman bishi ase de. Aru train ekta ahibole ase. Moi la sati bi jabole ase. Etu train toh aha nai de. Guwahati line din thang nai ase. Etia tu niche phale sabi de, sabi de. Au. Niche phale bi bishi manu ase. Manu khan taratari hoi ase oh. Etu station bi bishi lamba ase de. Ei sabi, zoom kurile bi napare mobile pura. Good man sidong ni platform singo ba. Jiu jiu dong gar. Etia tu train tu chari ase. Ei jai ase.